Ayi bakithi, kubuhlungu ukuhamba kwemuntu lobokade uphilisana naye nokuphila naye empilweni, evele lahleke umgcina lananya la usambonanga ngathi uhambe engavalelisanga ama sekumgwinyile kufa emhlabeni. Impela vele lihlaba liyaphukela ngisho ngekhathi enhlitweni. Mase kukucacela ukuthi akasabuyi, angeke usambona, seyogcina kumbona kuphela emaphusheni. Lapho masocabanga ngaye kwehla nemasotsha emtimbeni, kungathi lempilo seyithanda kuba likhuni lana, nadi tinyembe titigelete emehlweni. Lapho nginembuto lengaphele engcondvweni. Kubuhlungu ukuhamba kwemuntu lobokathi uphilisana naye noma uphilelana naye empilweni, evele lahleke umgcina lananya la usambonanga ngathi uhambe engavalelisanga mase kumgwinyile kufa emhlabeni. Uva ngathi umhlaba uyagcina, uve ngathi kuba uyamlandzela, kanti cha, seyivaliwe indlela vele bekade kubitwe yena. Kwakho chubeka, chubeka uphile, sengafiki sakho sikhathi. Siyothi masifike ubitwa uyawusabela, siyobe sesihlangana nabo ngaphesheya. Kwamanje lalani ngecolo machawe ethu. Rest in peace to all the loved ones. Ngulizwe umlangeni.